Hey, my country people. Who remove Mohbad intestine? Na wow, nothing we no go hear from this country and nothing we no go see. No wonder, no wonder wey dem quickly, you know, force dem say make dem go bury this boy. Make dem go bury am. Wey e be say the boy never just kpai finish. Guys, make una share this video, make una share as una dey come o, make una come hear tori. Tori don yakpa. Who remove Mohbad intestine? Nothing we no go hear, nothing we no go see. Nothing no go happen for this country wey we dey so. Guys, una know the recent news now wey don dey go viral since yesterday. Say dem don finally exhume the body of Mohbad from his grave. Okay? As soon as they removed him, as in, our eyes finally, you know, saw our ear. Our eyes come waka go our back of ear, come go see back of our ear, come see say Mohbad, after 9 days wey Mohbad dey inside grave, Mohbad no even decay. Mohbad no even decay. Okay? Mohbad just dey very, very okay, and Mohbad come get fresh blood. Una dey see, if una go look, when I see the picture, una dey see for this una screen so, okay? Na Mohbad grave be that. Fresh blood. Nothing happened to this boy. This boy no even dey smell. Just imagine, after 9 days wey dem bury this boy. The boy no kpai. As in, this boy, you know, was crying. Dey cry blood from his eye. Fresh blood for inside grave. Just imagine. Eh? Okay, you don't understand what I'm saying. Mohbad now, wey dem go remove for his grave now. Say Mohbad no get intestine, wey dem go do autopsy. Who remove am? Na people dey ask now. Who remove Mohbad intestine? Before dem come go bury this boy. Dem quickly remove am, make nobody notice or make nobody know say dem poison am or dem give am something to eat wey make the boy kpai. So who remove this pikin intestine before dem bury am? Na the question wey everybody come dey ask now. And they need to ask the father of this boy very, very well, father of Mohbad, because that man is not pure at all. Just imagine the very first day wey this boy just kpai, as soon as the father hear say this boy don kpai, this boy quickly call the oldest man for that their vicinity there, say make dem quick come bury this boy for am. Okay? Guys, make e no be say maybe una hear from, maybe na my mouth una for hear am, or maybe I dey lie. Make una listen wetin the father of Mohbad tell the man, the oldest man for their area, say make dem quick bury this boy that same day when he die, that same night. Na the man talk say no, say e no dey okay, say e no wan bring curse to their land. Say at least, oga, allow this pikin first kpai well, let day break put. The man say he wan quick bury am quick, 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 quick. Make una hear how the papa take call this man for night. Say make dem quick come bury this boy quick, quick. Make I play am, una no think say maybe Naomi wan see forge something now. Wonder they say shall never end though. Where this video again? Okay, I don see am. See am. Because of the side effects. I dey come. Okay. See am. Na the man be this. We don't want anything that will affect our community because of the side effects. And I'm saying it in English again. The father of this guy, Mohbad, called me. I don't know the time. I don't know that this is what is going to happen. Called me at night. Okay. Telling me that Mohbad is dead. Okay. I felt so bad. I felt so sorry because I didn't know that boy. It's only the father that I knew. I've never met him before. I know that he's very, very charitable. He's giving money. When he gave his father car, the father celebrated it. I don't know him. I don't pray for him. Now, suddenly, the father said that they are bringing him to bury. They are bringing him. They want to bury him at that night. Okay, na the year. As you get shovels, diggers. Okay. In order to bury him. And I said that this is not possible, man. Okay. It's not possible. Don't do that. I'm a community leader. How can you come and say that you want to bury your that your son at that time, I called him about 2,000. I said, "You are bringing him." Okay. Immediately, I saw some community members. They brought, one brought shovel, one brought digger, a woman and a man. I said, "What?" Àdúgbò. Shebi una don hear am now, okay? Make e no be say maybe na my mouth una for hear am. Imagine the father of a son, father of this celebrity. Your pikin kpai, you quickly call the community chairman, say make dem quick bury am that night. Una no see say something is wrong. Okay, they forcefully remove this boy intestine, quickly go bury am. Then tell them make they cement the place, make nobody fit enter there or make nobody fit go bring am out. But now, shebi God don shame them. They don finally bring out this boy out for proper autopsy. As they reach where they want do autopsy, na come discover say the boy no longer get intestine. Una dey see am? Una dey see wetin the papa of this boy and every other people, all those the Naira Marley and the rest, wetin dem dey do? Eh? Na why every single second we dey hear new story. Yes, oh, yes, because this boy kpai no be ordinary one, okay? If anybody kpai like this, wey be say the thing no be ordinary, na so e dey be. Every second, every minute, you go dey hear different, different thing. Okay? Every second, every minute, you go dey hear different, different thing. After the video, song said, may lead us to song. Okay, check the heart as the video on his song said it may lead us to something. Check the heart. I don't understand though. Check the heart as the video on his song said it may lead us to something. But I'm trying to maybe to get what you are saying. Yes, so it is well. It is really well. Because wetin they do to this boy, God can never ever forgive them o. God no go forgive them, especially the father of this boy. Ah, wetin that man do this boy, sha? Wetin that man do this boy? Yes, so shebi, yes now, they don, shebi na when they wan go do autopsy now, they come see say, ah, the boy no even get intestine. Who remove am now? No be they come dey ask. Who come remove am? The father, that man is not pure at all. That man. How una go remove pikin intestine? Eh? How una go remove the boy intestine? Come go bury am. Quickly cement the place. Make nobody fit see anything wey una do. Eh? Even as they even take bury am, bend him neck, break him neck, put for inside the coffin. Me, I no understand though. The father no see money take buy the size of this boy coffin, no. But he see money take buy cement, say make they quick cement the place where they bury the boy. You no see say the man say, you know, as in, the man know wetin he dey do now. Eh? The man know wetin he dey do. Eh? What don't you understand, Eric? Mohbad, as in Mohbad now say, they say Mohbad no get intestine wey they wan do autopsy for am. Na wetin we dey talk about now be that. Who remove this boy intestine before they bury am? You no see say all this the Naira Marley, the father of Mohbad, all of them. Everybody shock. Davido shock. Yole, everybody don dey shock. Say wetin dey happen? What is going on in Nigeria? Eh? What is going on in Nigeria? How can they remove this boy intestine before they come go bury am? Eh? Why people, as in why people dey very, very heartless like this to human being wey no do una anything? Even the hospital where they take this boy go, eyewitness don still come out, come talk wetin e eye see there as well. How they manipulated everything. The guy say under 20 minutes, the nurse and the people who brought Mohbad to the hospital was able to manipulate everything. Okay, under 20 minutes, they say this boy don kpai. Okay? If they took his heart or kidney, then we know, okay, then we know he said it on the first video. Even, okay, the first video when he said, "How can I pay with my kidney?" Because someone helped him to be famous. Meaning, ah, so. Okay, meaning you are trying to say, before Mohbad even kpai, okay, abi na that song wey he sing, I'm not sure. No, I'm not sure. As in this thing is getting, as in this story is getting more and more interesting. Yeah. So meaning he sold his kidney before he kpai, abi how? I no understand. I no understand. Because according to them now, say this boy no get those things again for body. That because that song now wey he talk say why he go sell his kidney. Meaning dem Naira Marley don tell am make he remove his kidney, make he use am take do money. But this boy was not that famous now, like, because now when this boy die, so many people know say this boy was even, you know, was even existing and all that. This is serious. So I believe he was still alive when he was. Yes, nah, yes, nah. Before call, everybody know that one and say this boy was very, very much alive. Okay, make una see this boy grave, see fresh blood there. Una no dey see fresh blood there. And the boy not even dey smell, no fly, nothing, nothing. Everything was just so, so fresh. Fresh. Nothing even dey happen to am for inside there. He just dey fresh. Ah, the prayer wey everybody dey pray, say, God, as this boy just stay dey fresh for inside this grave, can you just touch this boy again so that this boy go stand up and make this boy really talk wetin happen to am? Eh? I pray whether God go fit just do am now, say, God, I beg. Eh? But I'm not sure, even if this boy come back to life, his brain, you know, as in, his brain go just still kpai now. His brain go don kpai, his brain no fit wake up again because person wey don dey inside ground for good 9 days. But the thing surprised the whole world. Say after 9 days wey they put this boy for inside ground, this boy no even decay. He no even dey smell. Instead, he dey bring out fresh blood from his body. Dey bring out fresh blood from his eye. Ah, as in, he really dey pain. As in, this boy kpai, he really dey pain am. Kpainess wey be say Davido, a whole Davido no fit sleep. Davido took to his verified Instagram handle, go write and say, "Ah, Mohbad, your spirit is very, very strong. Your spirit is too strong, Mohbad. To the extent I couldn't even sleep because of your spirit." Because of that one, Davido say he must go. He must go conduct, okay, peaceful walk for Mohbad, just to say a final goodbye to Mohbad. If that will allow Davido to sleep very well. Eh? Why they all kpai this innocent boy? I never see this kind of father before. Oh. Father wey be say your pikin just kpai. The father no even feel any sign say pikin kpai at all. The man no dey feel anything. Instead, the man is talking about landed property. Eh? Ukamaka, you want to join my video? Do you have something to say? Eh? You want to join my video? Yeah? Excuse me. As I was saying, the father was not even concerned about the kpaiing of this guy, yo. The father is just so concerned about Mohbad's landed property. Eh? This one pass power, oh, no be small. Oh. This one really pass power. Eh? This is getting serious because I can't say it's getting interesting. Why doing all this shit, eh, to this talented young artist? I don't know why they did it to this talented artist, because they saw his star. They saw that this guy's star, you know, is too much. No wonder when this boy sang a song when he said, "My grace na auto, automatic." The guy's grace is auto, automatic, eh? Now so the grace just dey come like this. As soon as they saw his grace, as soon as they saw his light, they decided to just, you know, cut him, just cut him off. Eh? Now, wow, we never see this kind of thing before. We never see this kind of thing before. I never see say they go bury person after 9 days, after 10 days, for inside where they bury and put. The boy just sit there alive there. Dey cry blood, dey cry red blood, fresh blood. Eh? I never see you. Sorry, guys, I dey my workplace and my work people just, I just finished from work anyway. Yeah, I never see this kind of thing, oh, my country people. Eh? I never see, oh, but I feel like the Nigeria police are not taking this case serious more than the way the masses are. The masses are more serious than the Nigeria police. Anyway, we can't just conclude. You know the way the Nigeria police are doing their thing. You know, they no fit come and call, dey do gra gra gra. You know, telling us everything they are doing. Okay, they need to do their, like, how do they call them? Is it investigation, like the secret investigation and all that? Asking so many questions, you know, asking people, eyewitness and all that. Then at the end, they will now gather what, you know, what they need to tell the general public and all that. There are some things they will come out on social media to tell us. While there are some things they'll just keep it to themselves, because as soon as they just voice some things out, who go run, go run, who go japa, go japa. You understand? God, yes, so God must reward evil people. Exactly, oh. God must reward all of them o. Yes o. Yes o. Na so e be o. Brian, okay, Brianna, you should not, okay, you should not how our system is. Okay, you should know how our system is. Okay, once money comes in, the rest is history. No, with Mohbad case, money cannot buy this case o. Ah? If una see the rally wey dem do for Bristol here, for London, for Easton, you need to see rally wey dem do yesterday, peaceful walk wey dem do for this Mohbad for Bristol. Even New York. Have you seen, as in, have you guys seen Mohbad's picture for billboard for New York? Una don see am? As in this Mohbad death, eh, money no go fit buy am. Money no fit cover this case at all. Una dey hear me so? Money cannot cover this case. Anybody wey go collect money for this Mohbad case, Mohbad go kpai the person. For Mohbad to be shedding tears, to be shedding, as in, blood from his eyes, for inside coffin, for inside grave. Una don see anybody wey don kpai, wey dey bring out blood from his eye, fresh blood? That one, you know, tell you say anybody wey say e wan collect money for this boy matter, make this matter just die down. As in, the person go kpai, his generation go kpai. As in, his third, fourth, fifth generation go kpai on top of this Mohbad matter. Make dem no just try am at all. Make dem no just try am. But have, okay, but have Naira Marley been declared wanted by the police? Yes o, yes, declared wanted. Yes, it's all over the place. So it's declared wanted. Have you guys gone to Naira Marley's page on Instagram? Go and see how followers dey unfollow, just dey unfollow am woto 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 woto. Eh? Over 500,000 followers don unfollow Naira Marley. Now, all radio stations, nobody dey play Naira Marley music. Dem don ban am, say nobody should play his music again. And any show promoter, no show promoter, okay, go come carry Naira Marley again, say make Naira Marley come play for them. Nobody at all. Now, Naira Marley, after all this matter don, you know, maybe don subside a little bit, if Naira Marley will be able to pick up his, you know, his pieces again, na for Naira Marley to relocate from this country, maybe go to another country entirely. No be Nigeria again, because nobody go play his music. Omo, see rain o. Nobody go play his music. Nobody go listen to his music. No show promoter will carry him again. No club go carry him again. No club go play Naira Marley music again. And once that happen to you, you know, who die even better pass you? Because no money. The kind life wey Naira Marley let Mohbad live, na that kind life Naira Marley go live now after this matter don subside a little bit. Okay? Because even Mohbad let us know say there was a time where he could not even afford a three square meal a day for his family. Naira Marley, as in, Mohbad told us there was a time he couldn't even afford three square meal because any show promoter that used to call him, they will, you know, you first of all meet Naira Marley before you go meet Mohbad. Okay? Omo, see rain o. Bro, enter, enter, enter. Oh boy, see rain. Woo! Jesus. See rain. Ewo. Guys, can you guys hear me? Hope you guys are hearing me, no? Ewo. Because Mohbad tell us say any show promoter wey wan carry Mohbad, you first of all come through Naira Marley. And whenever they come through Naira Marley, Naira Marley will tell them that Mohbad is not chance. Mohbad is sick. Mohbad cannot sing. Mohbad cannot do anything. That is how Naira Marley take dey wicked to this boy. Because of that, this boy was not even attending any show, was not even going anywhere to go and play anything. And there was no, okay, where you dey, my sister? I dey inside car o, rain dey fall. Una dey hear me? Please, can you guys hear me? Because I'm trying to raise my voice. The rain is heavy here. The rain is heavy. Please, can you hear me? Can you guys hear me? Please, if you can hear me, just say yes so I can continue. Eh? Sorry, oh. Can you hear me? And it was clear that Naira Marley and Sam Larry flew to Kenya. Yes, we can. Okay, you can hear me. Thank you so much. Because the rain here is so heavy. It's so heavy. My God. No be small thing, oh, my country people. Like, yes, so as I was saying, because Mohbad let us know say Naira Marley did something terrible to him, to the extent say he not even fit dey afford three square meal a day. Okay, so that is the kind life Nigeria, the youth of Nigeria want Naira Marley to, you know, to experience after this matter don finally die down. Okay, if Naira Marley no go even rot in jail, you understand? But nobody go carry am again, and nobody go even like to associate with Naira Marley again. Na wetin Naira Marley go dey go through be this one. You understand? As in this life, e no balance at all, oh. Like I said before, anybody wey talk say na so you wan collect money for this Mohbad matter, the kind tears wey Mohbad, that fresh blood wey dey come out for Mohbad two eye yesterday, wey dem go exhume am comot for inside grave, the kind fresh red blood wey dey come out for Mohbad eye, wey Mohbad take dey cry say, "Who do me this one?" Na wetin that person go see, oh. Na so e be. Thank you so much, Isatu. Thank you. You okay? Thank you. Because I thought you guys were not, you know, hearing me. The rain was too much. I was just, you know, shouting on top of my voice so you people can hear me. Okay. Thank you so much, guys. Thank you, thank you, thank you, thank you. Yeah, they should put him in coma. Okay, I believe he will wake up. Abi, but this one now that they took off his intestine. Eh? Before they buried him now, they took off his intestine. Well, nothing God no dey fit do, sha. What God cannot do does not exist, oh, because I have seen so many cases, oh, where God gave them, you know, body parts, fresh new body parts. Na so, but it is okay. But is it true that they offered the person who will get Naira Marley 15 naira? Okay, 15 million naira in 15 million in Nigeria. Ah, so I've not seen that news, oh, Brian. Is it true that they offer the person who will get Naira Marley 15 million naira? If it's true, na better thing, oh. But a lady came out, sha, from Kenya. The lady say she know where Naira Marley and Sam Larry dey hide. Okay, I think they should contact that lady. You know, but I've not seen this news anyway. I've not seen it. I need to look for it. Okay. Who remove his intestine, please? That is what everybody is asking, oh. That is what everybody is asking. But the father need to be questioned, because for his father to call this man, okay, for his father to call this man that night, the community chairman, say abeg, make e come help am bury pikin that night wey pikin kpai. Say e no go fit wait. Una know say e papa don do something. For those of una wey never listen to this man, wey this man talk how e papa take call am, na the video be this. Make I play am again once more before I go go. We don't want anything that will affect our community because of the side effects. And I'm saying it in English again. The father of this guy, Mohbad, called me. I don't know the time. I don't know that this is what is gonna happen. Called me at night, telling me that Mohbad is dead. I felt so bad. I felt so sorry because I didn't know that boy. It's only the father that I knew. I've never met him before. I know that he's very, very charitable, giving money. When he gave his father card, the father celebrated it. I don't know him. I don't be praying for him. Now, suddenly, the father said that they are bringing him to bury. They are bringing him. They want to bury him at that night. That I should assemble, I should get shovels, diggers, in order to bury him. And I said that this is not possible, man. Okay. It's not possible. Don't do that. I'm a community leader. How can you come and say that you wanna bury your son at that time? I have called him about two times. I said, "You are bringing him." Immediately, I saw some community members. They brought, one brought shovel, one brought digger, a woman and a man. I said, "What?" Àdúgbò. Shebi una don hear am. Una see the kind father wey Mohbad get. Una see the kind father wey born Mohbad. Did the father know that they remove his intestine before he was? Ija, na the man go remove am na. Which kind question you dey ask, Otibe? Eh? The father wey call community chairman say, come Come, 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 come help me bury my pikin. My pikin don kpai this evening. Come help me bury am, come help me bury am quick, quick before day go break. Wetin the man dey hurry for? What was the rush for? Na the man remove am na. Don remove am make people no know say see wetin kpai the pikin na. Dem don remove am because dem don let us know now say intestine no dey o, because they carry that body comot make dem go do proper autopsy. But getting there, they discover the boy no get intestine again. E shock everybody, shock everybody, shock the whole world. Guys, make una share this video, make everybody still know the recent update now, because this one is getting out of hand. This one is not easy anymore. Eh, it's getting out of hand. Eh, that papa, he need to go rot in jail. He need to first go, as in that papa, eh, he need to first go inside jail, go first dey cool down there. That man need to talk wetin he do with this pikin intestine. Eh? Anyway, on my next video, we go talk about the DNA result, okay? Because now they don dey drag the wife to do DNA because they don see am say the wife hand also dey for Mohbad kpai, okay? They don dey drag the wife. So on my next live video, which will be coming up very soon, you know, we go talk about that his wife. Thank you so much, guys, for watching. Thank you for sticking with me. God bless you all for your support. Okay, I'm seeing all your massive support. I'm seeing your sharing. I'm seeing your like and love and all that. I truly appreciate. God bless you, and I will never take it for granted. Guys, please, if you've not followed me on this page, hit on the follow button. Follow on me on this page, put on bell icon to get notification. Whenever we drop any latest update like this, you get notification and watch the video. The least you can always do to support me is to share my video. Share my video, make people know about Naomi's Talk Show. As you do so, God go bless you. Okay, I go see you now for my next one. Okay, that means the father needs to be jailed too. Exactly. Yes. So make them carry that man, give army. Oh yes. So make they give am better slap. Make they take reset his brain. Exactly. Okay. Thank you for your information, my dear. Thank you too, Isatu. God bless you. I go see you now. Oh, thank you so much, Utibe. Thank you for your following. Okay. God bless you. I'll see you guys on my next one. From me to you guys. Love you. Bye. Bye. Bye.